Imani stop. I-right. Yeah. Cula qala wena kaloku. Okay. Yeah, this is a Yeah. Yeah. Okay. Wow. Yeah. Esemajita ngizange zodlala, ndizophanda, yabona mina ngizohaleza ngenza imali. Yeah, isikhokho sasenyanga sengensiza endala bungumbola kudala ngiheleza kudala mangabukeka njengefilimu jonga njengemtshelo. Yeah, ndizophanda, ndizoheleza ndenza imali namajita ngizangithi yeah, ndizophanda ngoku ngilapha eJozi ndenza imali ezinkulu noba sekunzima ikati leleziko noba sekunzima ndihlezi ndiphanda zonke iintsuku futhi andilali nto sebenza ubusuku nemini nto. Yeah, kudala ndihamba ngendlela nomhlaba uyahlaba noba sekunzima engadizanga ndizophanda ndizoheleza, vuka ekuseni ndiyophanda, vuka ekuseni ndiyophanda ngoku ndenza imali ezinkulu no noba sekunzima. Ayibe chomi. Ayibe chomi, ayibe chomi, yeah, ayibe chomi, yeah, ayibe chomi, yeah. Wangena uchomi ngenisina wandereba zasekasi njengemphusha njengentwana, intwana encinci esafana ikhula nezimali ezinkulu, intwana encinci kuwe ephushayo ethanda kuwe esinda siyarepa sina sizanga sodlala sizophanda ke. Yeah, futhi bayakhala abazali babukela thina ngelimimi sophuma eTV sanga zodlala thina saheleza sezimali namajita thina siyaphusha thina nxa idladla lemoto sizophusha thina sizobukela kuthi senza imali. Yeah, thina phuma eTV senza imali sizophusha abantwana sibaphethe nathi thina sihamba mangepolo nxa idladla yebo noba sekunzima thina senza imali thina sakhuphuka senza imali ezinkulu noba sekunzima. Hayi bo, sengathi ntwana malivukile malambane se okay. Ima kancane ndiyaphusha mangoku ngikayeki mangoku ima kancane ndisaphusha mangoku ngikayeki intwana yasentwana yaseGoli masentwana. Yeah, yes. Hayi, esesimphazamisa ndarepa mangoku emibona esesimphazamisa ndarepa selo sengentwana yaseGoli esintwana yaseJozi etse uthini andithetha nguva. Yo. Hayi mana, hayi, yabona wena oh. Jonga. Yeah. Phelile. Okay. Uthini?